The time last size 36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 3 na bulan sang Hunyo, tuig 2020. Anano ang mga isyo kag mga balita nga atong talakayon para karon nga adlaw. Unahon ko lang anay niho. Ini balang hala hagag kita panghulam sa iban nga kapungsuran para igasto wala kag tuo ipanagtag sa aton mga kauturan labi na gid ang nawadaan trabaho sa idalom sining karon makatalagam nga panahon. Ari malang dali, nagamonitor kita nga mga 50 bilyones ang wala mabayran sang Philippine Offshore Gaming Operation diri sa pungsod Pilipinas. Tiya magmukadako sini nga kantidad, hagad tiya pang hulam sa iban nga pungsod nga aryo, may sulukton kita nga wala mabayran. Kapon suno kay Senate Minority Leader Franklin Drilon nya sukton ta ini kinanglanon ini ang 50 bilyones nga buwis gikan sining pugo nga ni ang malain amo ni sa hearing siling ni Senador Joel Villanueva siling niya ang Bureau of Internal Revenue nag-ako nga amo ini kadako nga kantidad ang wala masukot sa pugo industry. Ginako Manila nga mabudlay kuliktahon ining buwis. Hindi ko kaintindi nga mabudlayaw. Ang operation sa Department of Labor and Employment nagpasiguro. Dumdum ka mo sila niya ang nagalobrada legal ari sadya karon may gin-aristo. 6,678 ka mga illegal, mga foreign worker, nagligad nga tuig, samtang nagapadayon ng operasyon sang pugo nga ni, nga accredited pa sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o KONPAGCOR. Hamak mo itagaan niya accreditation, ang nagatrabaho mga illegal, mga pangayaw, Chinese kag iban pa, kag amo gali ini natabo, wala ga bayad gusto nga buwis sa aton gobyerno sa 60 ka mga nagaoperar sa bilog nga pungsod Pilipinas ang pugo-pugo nga ni. Suno sa report do napulo lang ang nagabayad sa ilabuwis, hindi pa kompleto, hindi pa eksakto. Tiyan mo ini nga gintugutan pa siyang gobyerno nga magbukas siya sa likod sining pila ka mga ginadumili, ang mga istrikto nga quarantine protocol inabrihan gid na diskubrihan kag diri man natukian nga wala gali gabayad ini husto nga buwis. Kung nagbayad ini siya sang sulukton naton nga mga 50 bilyones kung tani wala gyud maglaming-at ang aton sini gobyerno sa pag sala-sala kung diin makuha kwartahala realign sang budget panghulam dito sa World Bank kagiban pa. Rason para nga matabunan ang kakulangan sa pungsod Pilipinas bangod sininalitan sa COVID-19. Ariho, ang pugo, wala ga bayad, gusto nga buwis, tag 50 bilyones, inabrihan, nabudlayan, pas lang magsukot, na hindi ko maintindihan kung nga nabudlayan ang BIR magsukot sini. Ato ni pungsod, nag-operar sila di, kadamo pa sa mga illegalista nga nagkalalakpan sa pugo-pugo nga ni. Pagkatapos, hindi kita kasukot? Ba? Ano na? Anong natabo? Ginsulod kita sa mga dumuluong, ginkwartahan nila ang pungsod Pilipinas. Madamo ang naglumpagi ka nagkalaputo na.
pagkatapos daw intulinon pa kita, daw hindi pa mabayad gusto nga buwis, samtang kita ga laming at sa pagita budget, ay por Dios, por Santo, daw afraid kita sa mga Chinese. Wala man taga-siling nga tanang nga Chinese, pero mag-amon nga plastada ni daw gina, ay ano ini, kung sa West Philippines daw gina intulin man kita, pati sa Pugo daw gina into pagid kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, KB. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na, DTX 500. May 3 ka anti-diabetic properties, charantin, nagapanubo sang glucose, bisin nga nagakontrol sa inyo blood sugar, polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin. Kinahanglan naton ini, nga nagatinlo ini sang atong dugo kagatay. Ini mga panakot nga ni, mga phytochemical kagiban pa, amo ini nagabulig sa aton mga organ sa sulod sang aton lawas, nagapabakod sang aton atay, kag subuman nagatinlo sang aton dugo. Kung mabakod ang mga organ sa sulod sang aton lawas, hindi dali-dali makatapik ang balatian, mga COVID-19 kag iban pa. So isa ini sang pinakaimportante nga bagay
nga aton ginaayo sa inyo, gamitan nyo ini adlaw-adlaw ang DTX 500. May protection ka na sa balatian, mabakod pa ang aton lawas. DTX 500, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Ang Korte Suprema and Bank nagbasura dumdum kamo sang petisyon ni Attorney Larry Gadon nga sila niya punggan ang National Telecommunication Commission nga tugutan ng ABS-CBN nga mag-operar sa piyak nga expire na ang ila prangkisa. Ginbawi na gani. Sang intisi ang iya sining ginpalayag sa mga atubang sa mga mamalida, atubang sa mga kongresista kag senador nga tagaan provisionary. Kay man pinitik lang siya sang Solicitor General, kumurog dayon ang dapa-dapa sang NTC. Tiari pag isak abogado, nagpasaka man petisyon, ang korte, unanimosa, nga basura ang petisyon ni Gadon. Balo kamo anong siling sang Korte Suprema, nya ining nagpasaka sang petisyon, wala gid sang legal nga basyan, daw wala gid siya abilabot ya kung amoy ni nga kaso ang paghahambalan, amo na nga gindismiss ang korte ang petisyon. Iling sa korte ning pila ka mga dapat ipatawag, hindi na lang pag ipatawag kanday House Speaker na Alan Peter Cayetano kang NTC kag iban pa. Kaya ti wala siya legal nga personalidad nga magagad intra siling nga kaso, siling sa Korte Suprema niya ibasura ina. Ti ambot kon ano ang pamatyag sinini Gadon nga daw wala gigit patagad igtalupangod. Kabilugan niya mo, bilog yung miyembro mo sa Korte Suprema, nagpirma ibasura niya kay wala ikaw legal nga personalidad nga mag-intra sining karon isyo batok sa ABS-CBN kag National Telecommunication Company o Commission kag subungman ini itugyan giman nga poder sa Kamara kag sa Kongreso manubo kag mataas nga panalgan. Ba daw tinampa man si Gadon ba? Perte. Ti kahapon siling ni Gadon siling niya. Ti okay lang. Ginpasaka ko lang niya. Balo ka ti taxpayer ko mo. Akalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas. Yung Philippine Standard Time, lasay 53 na ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapahibalo nagabaton na sila loan application subong kag loan renewal. Pwede na kamo ka-renew sang loan ninyo. Kag sa iban pagid nga luyag mag-loan, diri kamo sa may pinakanubo nga saka kung mag-loan ka sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS kag SS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan, housing loan, for construction kag renovation. Bisitahe sila, second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Kontak mo sa ila cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. O kung email sa ila, federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite silang opisina sa corner Yungke, Dalangoria, La Carlota City. Kontak mo 0908-447-1495. May ara man dira sa Dalan Mabini, Sonpordase, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. O ano pag inulat nyo? Loan na sa may pinakanubo saka Federlip Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Maayo maniho. Ang karon ginahimo sang DPWH Bacolod District Engineering nga opisina sa mga pagbutang marker bara sa mga dalan nasyonal sa loading area. Ini ginatindugan sa nagahulat na nga pasahero sa salakyan. Ini paagi sa pangabay ni Congressman Greg Gasataya sa DPWH sa nagligad nga simana, agod nga sundon ang social o physical distancing. Di kundi gaulat ka sa lakyan, ting iba na gatipon-tipon, ting butangan ina marker para nga may distansya, may uluantad bala ang kada isa bilang pagtuman sa mando sang aton gobyerno nga dapat may ara sang antad-antad para nga hindi linapitay bala. Ti isa ini sang proyekto karon sang DPWH nga ginpangabay ni Congressman Greg Gasataya. Ti siling ni Congressman Greg ang DPWH ang magapakigangot sa bitaw sa pag-identify sa mga loading area nga butangan sang marker. Isa ka metro ang antad sa kada isa. Kadumdum kamo sa mga ginabutang da nga mga handwashing area, sa mga nagapanguna nga merkado sa Bacolod. Iya man na nga patigayon inaasang DPWH. No? Te ang tanan-tanan nga mga medios posibles para sa pagtuman
sang mga ginapaandam sa aton gobyerno nga dapat gid magpatigayon sang social distancing. Suno kay Congressman Greg, matapos mabutangan ang National Road, te luyag man sila, mabulig man sila ang iyatalatapan para maghatag pagidugang nga mga marker sa iban pagid nga mga loading area. Te amo ini ang pila ka mga ginasiling naton paghatag man pagkamod sang aton national government kag ang pag-isa sa local government agod nga magsunod sa pila ka mga paandam, paagi, pagalong nga ginahimo para maproteksyonan kita batok sining makamamatay, makahalalit nga kagaw ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Iwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,